Saya tahu ramai yang suka menonton Upin dan Ipin. Kita kata betul-betul ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam cerdas. Apa kabar mahasiswa Indonesia dan juga mahasiswa Malaysia? Nah, kenapa saya singgung mahasiswa Malaysia? Karena di sebelah kanan saya, channel Salam Cerdas pada hari ini kedatangan tamu istimewa, yaitu Profesor Dr. Muhammad Roslan bin Muhammad Nur. Apa kabar, Profesor? Alhamdulillah sehat, Pak Faisal. Lama tak jumpa. Lama tak jumpa, alhamdulillah. Berapa lama semenjak Covid ni ya? Semenjak Covid. Nah, jadi sebelum kita perbincangkan permasalahan yang sangat ditunggu-tunggu oleh mahasiswa Indonesia dan juga Malaysia, kita akan perkenalkan secara singkat siapa nih Profesor Dr. Muhammad Roslan. Beliau adalah seorang profesor dalam usia muda dan handsome. Dan beliau ini sangat aktif sekali dalam dunia akademik dan banyak sekali histori-histori perjalanan akademik beliau. Dan kalau kita hitung karya ilmiah secara Scopus sudah 80 lebih. Nah, jadi ini merupakan satu keunggulan. Tentunya keunggulan yang diraih oleh Profesor Roslan ini merupakan satu keberkahan daripada bagaimana cara menjadikan diri student di hadapan dosen sehingga dosen senang kepada kita gitu ya, Prof. Akhirnya berkah keilmuan itu. Nah, dalam video ini mungkin mahasiswa Indonesia, Malaysia juga ingin mengetahui, Prof, bagaimana sharing pengalaman kita ini student agar kita dicintai atau disukai oleh dosen kita. Okey, terima kasih Faisal ya. Saya rasa ini topik yang sangat menarik ya untuk kita bincangkan. Sebelum itu saya mohon maaf kepada mahasiswa Indonesia semuanya kerana saya bercakap dalam bahasa Malaysia. Tapi saya percaya mahasiswa Indonesia faham bahasa Malaysia ni sebab saya tahu ramai yang suka menonton Upin dan Ipin. Kita kata betul-betul ya. Faisal ya, kalau kita nak lihat ya bagaimana kita nak memenangi hati dosen ataupun pensyarah ya, ini sebetulnya sangat penting kerana hubungan di antara guru dan murid itu mestilah satu hubungan yang rapat. Kita tidak boleh renggang dengan guru ya. Kalau kita renggang dengan guru, satunya keberkahan ilmu itu tidak ada. Yang keduanya, kita akan jauh daripada tunjuk ajar daripada guru. Yang ketiganya, seakan-akan kita tidak mempunyai adab di dalam menuntut ilmu. Sebab itu kita perlukan satu hubungan yang baik di antara guru dan murid, di antara dosen dan mahasiswa. Kalau di Malaysia kita kata di antara mahasiswa dan pensyarah. Bagaimana kita nak mendekatkan diri dengan dosen ni ya, ataupun dengan pensyarah. Dulu ketika saya belajar di universiti, saya pun agak takut nak bertemu dengan profesor ya. Pernah agak juga takut, ni. Takut. Tapi sebenarnya ada beberapa perkara yang disukai oleh pensyarah sebenarnya ya. Pensyarah dia suka kepada mahasiswa yang aktif, yang menunjukkan bahawa dia mempunyai kesungguhan dalam menuntut ilmu. Bukanlah kita kata seorang mahasiswa yang terlalu banyak bertanya itu disukai oleh pensyarah. Tapi yang sedang-sedang lah. Sedang-sedang. Kadang-kadang kita tidak terlalu diam di dalam kelas. Selepas kelas ataupun selepas pengajian, kita sering bertemu dengan pensyarah, memberi salam, Assalamualaikum kepada pensyarah. Kemudian mengunjungi bilik pensyarah. Kalau di sini dikata apa ya? Ruangan dosen. Ruangan dosen. Kita mengunjungi dia di ruangan dosen. Ataupun yang paling mudah nak minta supaya pensyarah ini ingat kepada murid, sekali-sekala bagilah ayam Texas. Betul. Tapi itu tak wajib. Itu sekadar gurauan saja. Yang penting kita sentiasa ada hubungan yang baik lah dengan pensyarah. Jadi bila kita ada hubungan yang baik dengan pensyarah, bukan sahaja kita akan boleh meningkatkan kualiti pengajian kita di peringkat S1, tapi kita juga
boleh menerima pandangan-pandangan dan juga motivasi untuk kita meningkatkan pengajian di peringkat S2 dan menghabiskan pengajian di peringkat S3. Ya? Lanjutan ya. Ya, lanjutan. Contoh kita ni Ya. Dan yang penting juga ialah kalau pelajar S1 yang buat skripsi. Ya. Sebab skripsi ini memerlukan bimbingan daripada pensyarah. Iya, betul. Kalau di Malaysia kita pun ada skripsi. Ada skripsi. Kita panggil dia sebagai FYP, Final Year Project. Kalau dulu kita namakan dia sebagai latihan ilmiah, LA ataupun LI lah, kita kata begitu ya, latihan ilmiah. Tapi sekarang ini kita jenamakan dia sebagai Final Year Project, FYP. FYP ini satu tulisan yang perlu untuk ditulis oleh pelajar-pelajar S1 di Malaysia, pelajar-pelajar peringkat bachelor lah, kita kata peringkat bachelor ya, mahasiswa yang berada di tahun akhir pengajian. Ya, tahun 3 ataupun tahun 3 lah kebanyakannya, yang berada di semester yang ke-6 ataupun semester yang ke-7 sekarang ini. Ya, mereka akan buat skripsi ataupun mereka akan buat latihan ilmiah ini. Dan mereka perlu untuk bertemu dengan pensyarah untuk bertanyakan apa tajuknya, judulnya yang nak dibuat, bagaimana nak mengemukakan proposal, bagaimana nak menjawab persoalan-persoalan pensyarah. Antara yang penting kalau kita buat kajian-kajian yang begini ialah apa masalah yang ingin dikaji. Ini yang kita sebutkan sebagai problem statement. Karena di sini kan perlu juga apa ya, Prof? Perlu juga komunikasi yang baik antara mahasiswa dengan dosennya. Ya, mahasiswa itu kan dosen, untuk betul. Bagaimana merumuskan masalah apa yang mau dikaji. Betul, ya. Macam saya dengan Faisal ini, Masya Allah, dulu Faisal datang ke Malaysia untuk belajar master S2. Tapi Alhamdulillah sampai sekarang silaturahmi itu berterusan. Tetap terjaga. Saya rasa sudah lebih daripada 12 tahun hampir begitu ya. Tapi Alhamdulillah kita sentiasa berhubung dan sentiasa Masya Allah. Nah, jadi selain itu, Prof, apa lagi tips yang boleh kita share kepada mahasiswa Indonesia dan Malaysia menjaga hubungan baik antara student, antara mahasiswa dengan pensyarah, dengan dosen? Antara lainnya ialah kita kena sentiasa menjadi pelajar yang cemerlang, mahasiswa yang cemerlang. Kita kena sentiasa fikirkan perkara itu. Kerana apa? Kerana dosen ini ataupun pensyarah menghargai pelajar-pelajar yang berusaha bersungguh-sungguh. Kata pepatah Arab, dia kata manjada wajada. Orang Malaysia kata waman malasa, siapa yang malas fasaufa tak dapat ilmu, maka mereka akan tidak mendapat ilmu. Jadi kita apa namanya, Prof ya? Kita berusaha untuk menjadi seorang pelajar, seorang mahasiswa yang cemerlang gitu ya. Kalau tidak bisa cemerlang bagaimana, Prof? Kalau tidak bisa cemerlang, ya kita akui lah, ada di kalangan mahasiswa yang mungkin dia tidak bisa, dia sudah berusaha tapi dia tak bisa untuk mendapat taraf cemerlang. Yang ini saya fikir mereka boleh untuk menggunakan pengalaman-pengalaman mereka dan juga kemahiran-kemahiran yang ada, mendalamkan diri dengan ilmu-ilmu kemahiran. Ilmu kemahiran ilmu kemahiran ini penting. Dan kita kena ingat, tidak semua yang menjadi orang yang berjaya yang ada pada hari ini itu mereka cemerlang di peringkat universiti. Ada juga yang tidak cemerlang. Tapi kita jangan jadikan alasan untuk kita tidak cemerlang di universiti, kerana kita menggunakan alasan itu untuk kita cemerlang kemudian hari, tidak ya. Ia hanya rezeki lah seseorang. Macam contohlah kita kata Bill Gates kita baca sejarah Bill Gates ini, macam mana dia boleh menjadi orang yang paling kaya di dunia satu ketika dulu iaitu seorang pemilik kepada Microsoft. Semua komputer yang kita pakai ni, kalau ada Microsoft itu dia punya. Maknanya Bill Gates ni ada di dalam setiap rumah kita. Di rumah di Indonesia ada Bill Gates di dalam. Setiap handphone ada di mana-mana ada. Di Malaysia pun setiap rumah ada dia. Ada Bill Gates. Kenapa dia ni seorang mahasiswa yang apa kita kata tidak tamat pengajian di Harvard, tapi oleh kerana dia punya otak dia berjalan ataupun pemikiran dia berjalan, akhirnya dia mempunyai idea untuk membuat perniagaan dan sebagainya.
Ya, itu maknanya kita boleh ambil sebagai inspirasi kepada kita. Ya. Ya, tapi kita jangan jadikan alasan untuk kita tidak cemerlang di dalam pengajian. Yang kedua saya ingat kalau kita ambil contoh yang terbaru lah Elon Musk yang kemarin Presiden Jokowi pergi bertemu dengan Elon Musk di Amerika Syarikat. Elon Musk ni kalau kita tengok dia punya sejarah kehidupan dia berhijrah daripada South Africa ke Amerika Syarikat. Mana daripada keluarga yang bukan keluarga yang senang, keluarga yang susah. Tapi dia sentiasa berusaha. Akhirnya sekarang dia menjadi orang yang paling dikenali dalam teknologi pembuatan kereta elektrik. Dan juga dalam eksplorasi ke angkasa lepas. Eksplorasi ke angkasa lepas sekarang ni dimiliki oleh Elon Musk. Kan kapal NASA yang nak pergi ke satelit antarabangsa tu, kalau dulu dibiayai oleh NASA, sekarang ini dibiayai oleh SpaceX punya Elon Musk. Itu nampak kejayaan. Jadi kalau di Malaysia dan di Indonesia ni, saya rasa lah kita boleh melahirkan orang-orang yang sebegini suatu ketika nanti, insya-Allah. Ya. Jadi walaupun kita tidak cemerlang dalam dunia akademik, dunia pendidikan, paling tidak kita harus menunjukkan skill kita ya kan, skill pribadi kita, dan saya pikir akhlak dan adab itu mesti kita jaga juga ya, Bro. Insyaallah kita mendapatkan keberkahan ilmu. Nah, ini adalah bincang santai kita dengan Profesor Muhammad Roslan Muhammad Nur. Beliau adalah dosen saya ya, dan juga pembimbing saya, dan alhamdulillah ketika ini kita berjumpa di Medan. Tepatnya di airport di Bandara Kuala Namu Medan. Nah, tentunya ini adalah pembicaraan yang sangat penting sekali, dan kita mintalah dulu nih sedikit closing ya, kata closing dari Profesor untuk memberikan motivasi kepada mahasiswa dan subscribers Salam Cerdas. Untuk subscribers Salam Cerdas ini, teruskan bagi tahu rakan-rakan, subscribe ramai-ramai. Kerana di sini kita akan berbicara walaupun santai, tapi insya-Allah sampai. Insya-Allah sampai. Yang keduanya untuk mahasiswa-mahasiswa ini, sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia, teruskan mendalami apa jua bidang ilmu yang ada, sama ada bidang pengajaran Islam, bidang sains, bidang komputer, bidang apa saja, pastikan sehingga kita selesai, sehingga kita mencapai kecemerlangan. InsyaAllah dengan bekalan ilmu itu akan memberikan keberkahan dalam kehidupan kita pada masa yang akan datang. Ingat itu. Ingat itu. Nah, baik, terima kasih Prof atas masanya, waktunya untuk memberikan motivasi kepada mahasiswa Indonesia, Malaysia, dan juga subscriber daripada Salam Cerdas ini. Dan saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cerdas. Terima kasih, Bro.